El sueño para un niño es algo básicamente fundamental, porque para nosotros es algo que nos sirve para descansar, para reciclarnos, para estar frescos para el día siguiente, pero en el niño tiene un papel crítico, no solo en su crecimiento, sino también en su desarrollo. Y un dato es que un niño de 2 años ha estado el 70% de su vida durmiendo. Es más, se sabe que los fetos antes de nacer ya están durmiendo. Entonces, cualquier cosa que altere la calidad de ese sueño no solamente puede producir problemas a corto plazo, sino que además va a provocar trastornos en el desarrollo, no en lo que es, sino en lo que será. Así que realmente la incidencia o las repercusiones que puede tener sobre el desarrollo del niño pueden llegar a ser realmente importantes. Como comentábamos en el otro programa, el ronquido tiene diferentes, ronquido es hacer ruido al respirar, básicamente, ¿de acuerdo? Lo que ocurre es que desde un punto de vista clínico, pues hay diferentes gradaciones de problemas, es decir, tenemos desde el paciente niño, en este caso, pues que duerme con normalidad sin hacer ruido, al paciente niño que duerme con normalidad haciendo ruido, al paciente niño que duerme con no tanta normalidad con algo de esfuerzo, al paciente niño que duerme con anormalidad haciendo mucho esfuerzo y el que no respira en absoluto, que es el que se cierra, que es el que hace apneas. Evidentemente, en función del grado de obstrucción, pues las repercusiones van a ser las mismas y la gravedad de lo que pueda ser el cuadro no tiene que ver con la cantidad de ruido que haga el niño. A veces uno tiende a pensar que el que ronca más fuerte está más grave que el que ronca menos fuerte, pero no perdamos de vista que al que se le cierra la vía aérea no hace ruido, con lo cual no es un factor pronóstico.